Twidu Hati wo noka saltamni bagi food festival songsai rijakmani Supporting Club rokni bisingti tini o Supporting Club rokni bisingti no tiprasa rokni hukumu mukumu Haya Kawoi sirisi tini chamung numung abahe rokno tei no tini o food festival khaijaka hai hini no tini lukurokno sawi khanarimani noka salnai ongui thangka o noka salni jorao no tini Tripura hastini mantri Sukla Noatia Phai o food festival tini Chati kwthar Mwsong Phai mangpli rok Kawoi Phai Kha mantri ni logeo Phai Kha MPRD block ni BC chairman Chindu Chandra Noatia akusongrok Phai no Haya Kawoi Kawoi Somaj ni kamchikau Darjeeling Kawoi tei singer rechap koreng hafarni tini sinijak koknai belakeno tini tiprasa rokni hukumu mukumu rokno lobino tini gan rechapnai bo Rumio Debroma baba haine tini o food festival Phai Chati kwthar Mwsong Phai mani abahai mangpli rok bahaino Kawoi Phai Kha saljora kolok romino tini food festival songsajaknai Haya Kawoi saljora kolok romino tini tiprasa rokni machaya manungya bigra khangrani ganao bachainai jeng Supporting Club hinino tini Supporting Club ni adong okra rokni bisingti o kok rok bahaino sajaka Twidu Hati ni food festival o jakao tini mantri Sukla Noatia ni bisingti yafari jaka keri nukung chugya rokno kutung manai Haya Kawoi blanket tei tini rengsrengi tongnai abahai rokno bahaino khata kolom rok yafar jakmani mangpli rok Kawoi Phai Kha tini obono kokachar kha tini by pray 5 time tar mane pray 5 years continue Twidu Sporting Club every year abro hukumu mukumu te samung na tuyui brok awareness program Haya Kawoi festival brok khlai tongo tini belai keno phai nuk phai mane bisingo ang belai appreciate ma khlai kya pilawano je borokni amsuk je organize khlainani thangtani wo borok je decorate khlaimani abo totally sini own traditional ni jeta tmahin agi ni jeta nai chu song ni simino je sang wa bai sirigei wa bai je decorate khlaimani abo belai sini unique abono song natam hnai sini abo sini mong te o jaga bo phai belai khana ang tong thoka borokni amsuk nai thata organize khlaimani wo song every community no song separate khlai lai abui ba separate khlaio no every year song obo hai kaisa sini 19 ta community ni bisingo kaisa unique example sini Kawoi Somaj ni bisingo je borok ora club ni bisingti khlai mono borok organize khlai tani bo aba every community ni bagai most important balai khana aba sini necessary song sini katal generation phainai rokno je sini own traditional je dress ba own traditional je culture own traditional ni jeta sini samung nongmo abo sung dine jeta sini tamahin kamai thangmani na sung te se revive khlaina ni bagai je organize khlaikya ang ani personally ang belake appreciate ma khlaio belake na hambai marubo abo heklaina sini mong ba sini culture na sung romai narna ni nangnai every community rokbo abo hekene khlaina nangnai sung sini katal generation no borok no phunugoi borok no tei busung mongbo tobuna ni bagai so abo tini belai tongthotok BC katal ni jorawa tini pila tamahin 5 tarik January tei 5 time ni Sporting Club ni food festival Haya Kawoi borok ni kaisa traditional kaisa festival abo tini belai khana tongthotok BC katal ni jorawa abo hai program khlaimani bo belai khana tongthogo Tripura hastani jo to luku rokna sang buskang ni BC ni jorawa abo hekaina sang khoroksa ni bisingti khlaiye जों सिने मंगमालायनानै खरकसानि बिसिंथै जों सोरों मंगमानानै खरकसानि बिसिंथै तैबो कताल सिनि जे कमाय थांजाना जोंथैसे रिभाइव खायथानैबो जों अबो हाय शेयर खायनानै बागै जरामान माने बागै आं बेलायखे हामबाय मारो